Bilten Meyer Lazournen pour Lendi le 5 Desanm, bonn apremidi. Konmans bilten avek bann gran tit. Set bato in brile Providence e responsab resours imen dan plizyer minister, lorganizasyon prive i ganny plis lenformasyon lo nouvo progranm ki Lenstiti Guy Morel pou ofer. Lorganizasyon non-gouvernmantal Liam Rainbow Foundation in ofisyelman lanse dan en seremoni ki'n selebre lavi Liam Rangasamy. Ansyen Prezidan i ouver premye Book Corner dan en kafe isi pour onor son manman ki ti met bokou lenportans lo lalektir. Konmans avek dife. Set bato in brile dan en dife zis an deor por lapes Providence bomaten. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki personn pa'n ganny blese dan sa dife e ki pour le moman sa dife i anba kontrol. Zot in demann bann dimoun ki travay dan sa rezyon pour evakye. Ver 10 er bomaten Providence, ti annan en santiman panik parmi bann peser e travayer lo por. Set bato ti an flanm, gro dife lafimen nwar ti pe monte e travayer servis tenny dife pe seye pour met dife anba kontrol. Zot ti pe servi bann gro laponp pour ponp delo sale e aroz lo dife. Bann bato ki pa ti an flanm, bann zofisye ti pe servi lakord pour anmar e trenn zot lwen avek bato ki ti pe brile pour anpese ki dife i propaz lo lezot bato. Tou dimoun dan sa rezyon ti pe ganny demande pour evakye. Touzour annan pour fer avek sa dife, nou lekip ti apros Sef Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, pour konn en pe plis lo sa lensidan. Pour le moman, parey zot in vwar, in vini, ti annan dife lo bato, pour le moman sitiasyon i ase anba kontrol, tou dife in fini tenyen, in fini met anba kontrol, me selman i reste pour nou tenny li konpletman. So, en revi nou a donn zot pli tar taler. Lefet ki sa dife i pros avek por lapes, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, in osi anmenn son soutyen. Lo son kote, Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Ashiq Hassan, i dir priyorite se sekirite pour bann travayer dan sa landrwa. Nou ti ganny alerte, mwan mon'n ganny personnelman alerte anviron 10 er, konmkwa i annan en dife lo por, e konmkwa i ti'n konmans dan en bato, e ti pe konmans spread dan lezot bato. E osito ki nou'n aprann sa, nou'n mobilize Fire Rescue Services, e nou'n activate nou bann evacuation procedure dan por osi pour fer sir ki napa okenn issues avek nou bann staff e osi nou bann lenfrastriktir. Keksoz ki ti en pti pe pli enkyetan pour nou, se plizoumwen nou annan nou ice plant ammonia e osi nou fuel depot ki nou'n fer sir ler Fire Rescue in vini, nou'n protez sa bann lenfrastriktir pour anpes okenn plis dega arive. Selman so far dega i limite to bann bato, ki parey mon'n dir, i annan apepre set bato ki'n ganny afekte. Ki pou arive avek sa bann peser ki zot bato in brile? La i ankor boner la. Nou bi prensipal se met sitiasyon anba kontrol. Apre nou ava gete ki next step. Bann staff otomatikman, parey mon'n dir, ler nou'n activate nou evacuation procedure, zot in bezwen sorti dan por. La, ofiramezir, en pe in tournen, bann staff en pe pli kle, me selman zot pa pou kapab travay dan sa lanvironnman definitivman akoz sa bann lafimen toksik. Lapolis i dir ki zone endistriyel Providence i reste ouver. In azoute ki apre ki zot pou'n fini fer travay dan sa landrwa, zot pou enform piblik ler sa por pou ouver. Responsab resours imen dan plizyer minister e lorganizasyon prive in ganny plis lenformasyon lo nouvo progranm ki Lenstiti Guy Morel pou ofer. Sa i dan en miting anyel ki bann responsab resours imen atraver pei e Lenstiti Guy Morel i fer pour travay ansanm pour devlop e amelyor relasyon. An tou, en trantenn responsab resours imen ti dan sa miting. Patrick Bristol i direkter egzekitif par enterim kot Lenstiti Guy Morel. Letan nou travay ek sa bann dimoun, bann lorganizasyon, usually nou annan bon response avek zot. Me sa kalite feedback ki nou, nou anvi pour nou improve servis, nou pa ganny sans anmas sa bann lenformasyon on a daily basis. E se sa kot nou organiz sa forum pour nou kapab diskit avek zot. E la moman ki zot nou kapab diskite, share okenn lezot provizyon ki zot ti a kontan nou vwar, nou met an mas. E parey ou'n antann apremidi, i annan area kot i annan demann, me ki nou Guy Morel Institute, prezan nou pe travay lo la pour nou fer available. accessible pour sa bann lorganizasyon e tou bann dimoun an zeneral dan Sesel. An se moman nou annan nou de sertifika lo nivo, de progranm lo nivo sertifika ki nou deza pe ofer, e nou annan nou sis progranm lo nivo diplonm ki nou pe ofer, e tou sa la i deza, nou annan senk ki deza pe an ofer, e nou annan en nouvo Diploma in Digital Banking in the Digital Age, ki li nou pou ofer li premye quarter of 2023, e li nou pe tous plito bann dimoun ki dan sekter labank oubyen bann endividi ki pe konsider pran en karyer dan financial management. An zeneral, nou bann rezilta pandan lannen in vreman bann rezilta ki'n bokou pli bon e alaoter, e bann kandida ki vin attend nou bann progranm osi, zot vwar sa nesesite pour zot up zot skill, e parey mon pe dir boner, e mon ti mansyonn sa osi dan nou dernyen graduation, nivo pas lo nou bann progranm in ogmante par plis ki 50%. Dan son mesaz pour lazournen konpetisyon ki ozordi le 5 Desanm, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in met lanfaz lo annan bon konpetisyon lo marse akoz i fondamantal pour fer en lekonomi fonksyonn byen. Pour sa lokazyon, Minis Hassan pe demann bann biznes ek konsomater pour reflesir lo benefis bann rezim konpetisyon i kapab anmennen, sirtou ler zot ganny enplimante avek lefikasite, e ki mannyer bann biznes e konsomater i kapab zwe en rol pour fer marse bann sistenm konpetisyon. Pour lazournen konpetisyon, Komisyon Fair Trading in organiz en seri aktivite ki pou ale ziska le 9 Desanm. Sa i enkli progranm sansibilizasyon lo konpetisyon zwe lo SBC Paradise FM, progranm edikasyonnel lo televizyon e osi en roadshow lo Praslin. Lazournen konpetisyon i en letan kot Komisyon Fair Trading e lezot lotorite konpetisyon atraver lemonn i selebre laniverser ladopsyon bann prensip ekitab e lalwa ki kontrol bann pratik biznes ki ti ganny adopte par Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Misyon Liam Rainbow Foundation se pour donn sipor emosyonnel bann zanfan ki malad avek bann kondisyon lasante ki fer zot bezwen tretman lo en baz regilye. Se patron sa fondasyon, Linda Ramkalawan, ki'n fer sa deklarasyon apre lansman ofisyel Liam Rainbow Foundation. In my heart, you live on, always there, never gone. Precious child, you left too soon. Se avek son son Precious Child ki sa pyes mizikal lo lavi Liam Rangasamy ti konmanse. Sa prezantasyon ti rakont fason ki paran Liam, Minis Billy Rangasamy avek son madanm Erica Rangasamy, ti dekouver ki zot pti garson ti annan en timer dan son lanmwel. Sa letan, Liam ti annan zis 5 an. God, you're my strength, my shield, my rock, oh God. You're my strength, my shield, my rock. Sa pyes mizikal i retras bann defi ki sa fanmir in pas ladan, vi ki sa timer pa ti kapab opere. Angels Choir ansanm avek plizyer lezot santer ti osi partisip dan sa mizikal pour ede rakont sa de dernyen lannen lavi Liam, depi ki ti tonm malad ziska son lanmor an Out sa lannen, a laz 7 an. Sa pyes mizikal ti pe montre bann ki ti prezan kot sa seremoni akoz i enportan pour kree en lorganizasyon parey Liam's Rainbow Foundation. Pour ed bann zanfan osi pas atraver zot bann tretman through play, kot nou kapab simulate en pe bann tretman ki zot pou pas atraver. Par egzanp, dizon en zanfan pe al fer en MRI, kot nou kapab fer li tann bann son ki i pou tande ler i pou pas dan sa masin. Prezidan Revel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif ek Konsey Minis ti parmi bann prezan kot sa seremoni. Letan i ti pe fer lapriyer, Prezidan Ramkalawan ti koz lo fason ki Liam, menm si son lavi ti kourt, in arive fer en diferans. I amazing ki mannyer dan tou son linosans, ozordi, atraver son pti lavi kourt, i rasanble nou pour nou fer keksoz bokou pli gran. E alors, Liam, son memwar i viv parmi nou, e atraver son leksperyans, i pou permet nou pour nou ed lezot zanfan. Nou tou ki'n kontan Liam pandan son kourt lavi, nou'n apresye li. E alor sa foundation, Liam's Rainbow Foundation, i pou kontinyen sa travay. Se paran Liam, Billy ek Erica Rangasamy, ansanm avek son frer Ellie Rangasamy, ki ti devwal logo Liam's Rainbow Foundation. Ansyen Prezidan Danny Faure i kolabor avek son madanm Shermine Faure pour ouver en book corner. Sa book corner i baze dan Cafe 74 Anse Royale e i annan en koleksyon liv ki Prezidan Faure li menm in lir. Nenport ki dimoun ki anvi i kapab zwenn sa book corner. Se avek en seleksyon liv an Angle e osi Franse ki ansyen Prezidan Danny Faure i ouver son book corner. Bann liv ki li menm in lir personnelman pandan sa bann dernyen lannen. Pour louvertir sa book corner, i ti akonpannyen par son fanmir, zanmi e menm bann etidyan lekol. Zisteman, en rezon ki Msye Faure in ouver sa book corner, se pour promouvwar lalektir parmi bann zenn, sirtou la dan lepok teknolozi. En lot rezon, se pour onor son manman ki i dir ti ankouraz li pour lir. Mon'n lir plizyer liv e mon'n deside ki mon annan en kolaborasyon avek Cafe 74 pour ki zot kapab manage sa bann liv ki mon annan e piblik zot ava ganny sa loportinite pour zot annan akse, pour zot vwar ki bann liv ki mon'n lir. La i annan en premye seleksyon anviron 206 liv ki mon'n met la. Diferan. I annan bann biografi, i annan lo listwar, i annan lo politik, i annan lo lasyans lanvironnman, lo lanvironnman li menm. Bann liv tre enteresan. Dernyen liv ki mon'n lir ti par Bill Gates, e i pe koz lo ki mannyer nou kapab anpes en lot pandemi. E sa liv, mon ti a kontan rekomann pour tou bann dimoun ki enterese ladan. Se en tre bon liv. Nenport dimoun ki ti a swete, i kapab pret sa bann liv, me pour fer li, i bezwen vin en manm sa book corner. I ouver pour tou piblik, menm pour bann dimoun ki pa anba laz, selman zot pou bezwen vin en manm. OK, nou annan en membership card ki zot bezwen vin isi kot Cafe 74 Anse Royale pour zot fer le neseser pour ganny enn sa membership card. Once ki zot ganny sa kart, then zot kapab zis prezant sa kart kot kafe e zot kapab anprent bann liv. Sa book corner i dan Cafe 74, ki baze zis anfas avek Liniversite Sesel, Anse Royale. Ozordi, le 5 Desanm, i lazournen bann volonter. Sa lannen, tenm pour sa lazournen i solidarite atraver travay volonter. Dan en mesaz pour sa lokazyon, lorganizasyon sipor pour HIV SIDA, HASO, in anvoy en mesaz kot in dir ki sa tenm i koz lo eleman pli enportan, kominote e sosyete, ki kapital sosyal. HASO i dir ki kominote e sosyete i vin pli for ler sa lyen ant son bann manm li menm i for. Sa bann lyen i bati atraver enteraksyon ant sitwayen dan fason pozitiv e prodwi final sa bann enteraksyon se li menm kapital sosyal. HASO i kontinyen son mesaz an dizan ki atraver fer travay volonter, en endividi i annan plis konfyans e lanmour pour son prop lekor. Sa i vin en benefis pour sa dimoun li menm e pour son kominote. Sosyete i osi benefisye kot i annan mwens krim, plis konfyans dan kominote e kot bann prezidis i efase. E lo kote spor, i annan 12yenm Zwe CJSOI ki'n konmanse Moris e louvertir ti fer yer. E zisteman, Minis pour Spor, Marie Céline Zialor, in dir ki i satisfe avek nivo disiplin bann atlet Seselwa e ki zot in pare pour montre zot abilite. Ben, ta lemosyon akoz nou'n pouse, nou'n pous pour en an, nou pa ti konnen si pour en an, Moris pe kalkile ti'n ganny zis 5 mwan, 6 mwan pour li organize. Apre, finalman, nou ale vini, nou'n fer pa mal vwayaz isi, nou'n fer pa mal rankont, vizyokonferans, apre an personn. Finalman, pour nou dan sa stad la, kot nou'n vin souvan, pour nou vin regarde, vin fer pake meeting, pour nou tann sa lanbyans ki nou pe tande la la, avek nou konnen pour dir nou war Team Seychelles, nou war tou bann atlet larestan, la nou lemosyon i for, la nou lemosyon i for la. Mon'n fek al koz zot taler, zot an bonn sante, tou dimoun i oke. Ti annan en pti pe avan, en pti pe panik, be selman nou'n mont avek en sikolog, en dimoun ki'n asir mwan pour dir tou dimoun i kalm la, tou dimoun i an bonn sante, omwen dokter i dir mwan tou an bonn sante, zot tou zot top form la, zot korek pour nou ale. Prezan pas lo en lot size sport, Crazy Challenge. Zanbyen Noah Chalinda i venker Crazy Challenge, en lakours dan ki bann partisipan i fer letour Mahé. Lakours ti konmans Stad Popiler Sanmdi 6h10 bomaten e bann partisipan ti bezwen fer bwa Anse Major pour al tonm Cap Ternay. Zanbyen Noah, ki en refri foutbol e ansenyan kot lekol Perseverance, ti fer diferans dan Barbarons, kot la i ti pas partisipan ki ti devan depi konmansman. Malgas Gerald, Noah ti termin sa Crazy Challenge dan 9 erdtan, 10 minit, 37 segonn. I ti ariv Stad Popiler 3h10 apremidi. Dezyenm pour sa lakours Crazy Challenge ti Malgas Gerald, i ti pran 10 erdtan, 12 minit, 05 segonn, e trwazyenm Seselwa Kevin Larue, ki ti pran 10 erdtan, 20 minit, 39 segonn. Seselwa Brenda Larue ti premye madanm pour termin sa challenge. I ti pran li 12 erdtan, 13 minit, 45 segonn. The body is feeling okay, but only the part of the legs that I'm feeling a bit pain. Otherwise, I'm feeling okay. The challenge, as it is called, it's a challenge. It's actually hard. Yeah, especially the trail part. Yeah, delays a lot, you know, and you have to be careful there. Yeah, it's part of that. Again, the road is hilly, you know, hills, they actually delay and drain a lot. So that is part of that is hard there. E se la ki nou bilten midi lazournen i terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Kontinyen pas en bon lafen lazournen.